So result appear lo, si BJP atum leke kehai kali, labang ke Bengali pen Bihari atum si kehai. Lake ahok lo, lapen ke la BJP along kecherapdun Karbi. Latum abangke isi non aning cheparong un kabaret abangke, labang ajat ta rom jadi alo. Abangke laso non CM a-post abangke, dak ke Sixth Schedule area, lapen Indian Constitution aron ateng pen pulote, labangke Karbi amonit ba Karbi akhei si, laso CM a-post abangke longvek nangji. Akaprek akhei pulote nelitum ingtangkring pen APHLC a-party pen democratic aron pen nelitum chesongji. Lapen ke la Bengali Bihari atum ladak det le ke-ong kali, la entire Assam, Lower Assam, Guwahati pen chelok, Upper Assam ta sob Bengali Bihari angse lo, pu Guwahati, Silapathar, lapen ke Tinsukia anta Bihari Bengali si chodetlo, Assam ta isi phere meme lo ke, okol Karbi Anglong det kalilo. Lasi non abangke okol dak laso Karbi Anglong adet ke latum non ke RSS ajakong, lapen ke Bongo Sena ajakong pensi latum entire Assam anta latum capture tanglo, Bengali Bihari atum. Lalu. Aphrangsi neli ta ladak 19 nong Dhansiri constituency arat aphan, hala APHLC nangkekroi arat aphan ning aklong pen choro parlo. Lasi kevang halang MP, MLA election ta tebok hetlo. Lasi halaso MP, MLA election ahut ta non ason ansose nangcherapdunpo pusi ning the pen nanglitum aphan nangchoro parlo. Non kedamtang MAC election ahut sitame nanglitum ning aklong pen nelitum along nangchesongdun, angthek nangchepaklangdunlo. So pusi choro parlo. Lapen ilitum kachesong ke ladak le kejutkoi kali. Ilitum ke democratic country kedak apot, ilitum akam keklemji aphan ke election haivek ansi ilitum akam klem nang, nangklem unji. Lasi ilitum kachesong ke ington-etlo pu nanglitum ning chepabiri, Dhansiri arat atum aphan ta neli nangpachini nanglo. Lasi kevang halang non MP election ke ilitum si kehaiji a-chance do. Athe mane kedamtang ke ilitum ASDC aphan parem-etlo. Non abangke Congress aphan parem-etlo. Botangte non ilitum kachingthang lok ke la BJP aphan an lo ke. Lasi non ephoi abangke ilitum MP election abangke ilitum BJP aphan ta parem unpo. Lata nanglitum ador keso vote pen nangcherapdunnon. Alote ilitum MP hailo botangte hala ilitum akemang paragraph 2 sub paragraph 7, voter list kachebonai, longle apatta kangphan, ason ason lo-olo. Lasi halaso kepachini aphan abangke non MP ahut pen malong de, ilitum jakong kehar jak thi pame lonang. Lapen ipudam kangtung, non kehaidet BJP sorkar ke lake Bangali Bihari atum aphan adim aklong kepek. Lake nanglitum ta chinilo. Hala BJP along kechelangdun ver a-Karbi atum abang chinine. Halatum abangke tangka si hingrong. Athe mane kopilo, 10 seat open for all pu. Ilitum ko-an lone. Along along amei along ta ilitum thanlo. Ta hala BJP along kedodun a-Karbi atum abangke chichinine. Ilitum an man kali. Ilitum ke Bengali Bihari aphansi longri kechepek, longle kechepek. Kedamtang hala CAA pu. Nonke a-act mandetlo. Hala a-bill nangpassdet putangte dak ilitum Bengali atum aphan ke, Bengali Bihari atum aphan ke Karbi Anglong alongsi nangkejokji pu alam ta ilitum chetengnelo ke. Lasi ke non kedamtang MAC election ke BJP aphan nangpahaidetlo ke. Ilitum a-Karbi atum kemathadun inglen tiklang. Lasi nanglitum ta nangmek prang melo. Non aphai MP election ke, non pen ilitum kechethan mek si pine. Hala Citizenship Amendment Act aron ta ilitum chekhangdun nang, ilitum dak longle the-o pupe. CM Tuliram Ronghang 11,000 square plus pu alang nangkeningje. Laso 11,000 square plus ke lake tribal mate inglong aso apharman, dak ke Bengali Bihari adim kali. Ilitum jonghe le hangdun pusitame ilitum non ke elan arjujelo ke. Athe mane dak ke democratic aron ke. Lasi ne nangchiningri kangtung ke non kadokave Karbi Anglong arat aphan, APHLC kekroi arat atum aphan ke nanglitum sitame hala BJP along keklemdun a-Karbi atum aphan than mumut. Lasi non ephrang kevangji election abangke ilitum mesen onglung avote pen le chepahai nang. Lahelo. Neli lamthe lapu-an si ingtanglo. Aphrangsi neli kachinghon mang kedo media aphan kardom pajirlo, kardom. Neli jasemet pet kachoro dam kangtung Dhansiri arat along non kilik vote nangkeklang. Pai nokbepi lapen nokbepo atum, nelitum nangchetheklonglo. Suri phli ra pharo throksi ra phli abahini. Nokbepi nokbepo atum nangklanglo. Tame keklangji vek nangji abangke suri kepho ansi klang nangji apotlo. Tame nelitum ning chipabibe lapen dak ane kangton pen nelitum ke-utup kali, anso sisi nokbe kevangbomlo lapen non kevangji MP abangke nelitum kadokave ta chini alo pusi nelitum si kephai ponvekpo lapen aron ateng pen mena det longri pichar longpo. Lapen labangso apherangke along, apherangke amei along pen neli kapangdak kangtung, mate kaningje kangtung ke alamlo. Non 26 ta nangkeber pen BJP atum kepahai pon-et angthek theklonglo. Sitame nelitum kepudam kangtung lapen kaningje dam kangtung abangke dak Inglong aso ka-leader atum, ujalana, Takun Wa-ak aso atum, aron rit pen nangkethurdun atum, bang phli ne bang pho ne do, alanglitum aphan abangke CM anghoi lapen revenue EM anghoi kepek abangke nelitum pen chedon kepek. Kaprek dak Inglong akhei mate Karbi akhei atum do, alanglitum aphansi pek nangpo, jongsi labang phli Inglong aso ka-leader atum jongsi EM nangcho lapen CM nangcho pulo tangte nelitum labangke ansi si sodak pensi nelitum kesong ponji. Pusi neli dak media hall pen paklang ponlo. Neli lamthe lang-lo. Hello. Chairman. Ya, Assamese pen. Aphrangsi neli media atum aphan choro nangkehingke, ake alanglitum ajok, ilitum Karbi Anglong arat atum aphan birta pachethang thurpo pen choro pajirlo. Lapen nelitum la Dhansiri constituency arat do-an aphan ta alanglitum amethang apor nangchipi lapen cherap chetu dun apot ta suri suri choro pajirlo. Lapen non ilitum Facebook along sitame thekdam longlo, Howraghat along sitame Karbi ahem doni vet sitame alanglitum labangso election haidet pen arlong kevar lapuson pangchengtanglo. Lapen arloso banghini 6:30 malom sitame alanglitum aning angsam apor hem kachedam ahut sitame Bongali atum sitame penang an alanglitum aphan chongthuilo. Sita police aphan arjudamlo, thandamlo sitame police sitame lapu-an response avedet apot lata ning dukpik alamlo. Athe nonsi kehailang lapen non kechengtanglo. Tangte ningkan pho dolang. Labangso ningkan pho kosonsi ilitum arlosomar atum, Safety jo. Safety. Lasi kosonsi kepulo puji, kepulo puji. Lasi, lason aputhak aphan neli CM aphan choro, CM aphan choro ingtungje, alangli labangso election haidet pen labangso aphan isi kengkam alang step en nangji ilitum arlosomar atum aphan. Athe iti phere meme asonlo. Karbi Anglong ke virtanglo, atenglo. Athe non labangso election alongsi chinidaklo. Ilitum labangso election along ke Karbi le kehai kali, bonsitame Bihari, Bengali aphansi kehai atenglo. Lasi non labangso alanglitum labangso election haidet pen alanglitum chingvaiji. Lasi neli ahin pen ke ilitum labangso CM sitame arleng methang ilitum tribe nangji, lapen revenue EM sitame methang akhei nangji. Athe revenue EM jongsi bang akhei pulote longle patta ta nang-endun-etpo. Lapen jongsi nang-endun-etlo, lapen labangso a EM sitame cherailo pulote, longle a EM sitame cherailo pulote ipu atum sungpinji. Lasi Sixth Schedule aron ateng pensi alangli sitame CM aphan ta neli choningri ingtung, labangso Sixth Schedule aron ateng pensi alangli kam haihui sitame choklemji aphansi choningrilo. Media ha-ik atum aphan sitame alanglitum birta kepachethak thek apot alanglitum aphan sitame akero pilo. Lason thakthaksi ilitum sitame Karbi Anglong, ilitum Karbi Anglong pu kachipu along, lake itum ale avedetlo. Kachipu ke kachekrong ke Karbi Anglong, kedo ke bang aso. Asontin sitame itum non ke election haidet pen ilitum ko-an ne non so arlo atum sitame kaphere nangji lake kenangsotlo. Lasi CM Tuliram sir alangli sitame non ke alangli risk che-en nangpo. Athema BJP hai nangji, hai nangji pu. BJP non haitanglo. Lasi kedo kesung, kedo kesung atum aphan sitame rap nangpo. Alangli sitame a-risk che-en nangpo. Non pen ke sir aphan sitame choningrilo. Lapen so arlo atum sitame kedo kethak non patumi alom het pen sitame arjulonglo. Ilitum kedo kethak, ehem erit, kedam kevang punong kaphere. Bang aso ilitum aphan nangkepechodet lake BJP kehai pen ajoklo. Labangso BJP hai nangji, hai nangji pu kachesong. Karbi atum sitame non pu-an ta aning isipet do thekthelang. Non pu-an ta kacherap kachito sitame avelang. Tovar along chingkoidup sitame, bang le pu lasonsi matha bomlang. Karbi pulote isivetlo, inglong arlo kedo atok anu atum an ta isivetlo. Kacherap nangji lake kenangsotlo. Lasi ajat arpu saguri le do sitame Karbi arat aphansi chipi nangpo. Athe pima ladak bang aso nangchijokdun, ilitum ko-an ne kachelangdam, kachelonde lapuson dolo. Karbi Anglong pusi le bang aso nangplengse, mapla nangcharvakdunse. Net along kadokave phone along sitame theklonglo. Lasi Karbi nimarli atum an sitame nangbarnon, nonke la APHLC asong along vangnon, lapen kengkam nangchijornon. Ilitum Karbi atum sitame non le chepangtangte pulote itum apor avelo. Lasi non kevangji MP election ahut sitame itum kacherap nangji lake kenangsotlo. Ilitum BJP anat ke ko-an ne itum kedo kesung. Tangte ilitum charju te-eng nelo, here te-eng nangnelo, chethan ta nangnelo. Adhek atum chethanpo, kedo kasiksak pu kachethan, ilitum karjudunlong. La tangte kopi ale lo labangso kachethan ke. Ilitum phereredet nangpo ke. BJP kedun ale pensi lahai itum kachethanlo ke. Lasi ilitum kadokave chethanthedetlo nang ilitum. Kedo kesung pu ta chethanthedetlo. BJP pahai nangji pulo pahailo, nonke kopisi kaphere nangjilang. Lasi Karbi atum sitame non kedo e-ok chungpran ajo phirlo, itum kosonlo ma itum kedoji. Bank le dam punon ingchek phit, ba bazar le dam punon, ador le chohang punon sitame ador kepiso. Pekom tha pute kopilo bang itum aphan nangkipupo. Damoi pu itum aphan nangtoi phit, nangtoi phit. Ilitum achi-o ta alanglitum aphan kachepudunji atovar masi avelo. Nonke ilitum aphan ansosepo. Pirthe along itum Karbi Anglong, Karbi atum aphan kechine, Karbi atum aphan ko-an lone itum aphan keparep. Chu kedamtang tarik 8 along sitame theklonglo. Nelitum sitame ballot box sitame nelitum dak Dhansiri pen sitame dak Diphu along an nelitum nangchethondunlo. Halabangso un sitame bang aso saide. Nelitum sitame gate along chetondunsi la election agent atum pen vangrapet noi pu nelitum kechipudun, nelitum jongsi cherap unde pulote Dhansiri along sitame hadak tame kopi cheplang pone. Lapu-an itum so-arlo atum bangphli bangpho Karbi aning sopi atum itum kacherapdun. La-an ke bang akhei saide alanglitum kachetondun. Laso pensi nelitum sitame ning chiduklo. Ba inesi Karbi Anglong lapu-an ilitum iduk kedo kesung kachechak nang. Lapusonsi nelitum sitame ning duk so mekri jangprupsi nelitum det sitame labangso ballot box chethondun nang pu pensi nelitum dak Diphu an nelitum nangchepalelo. Lasi manghurilo, kadokave atum sitame inglong arlok pen sitame vangra. nangcherap nangchitudunnon. Karbi hijan cherap me. Aphrang ason ke itum dam nangnelo, non ke ilitum Karbi atum sitame kadokave cherap-et lonang, itum chito lonang pusi la kadokave an neli kethantang an nanglitum aphan akero pilo. Satellite Council aphuthak nangli ningje tha. Satellite Council abang ke aron ateng pen ke dak abang ke pipedet si pini. Athe pima dak ke Sixth Schedule area pinak lapen Indian Constitution ateng pen ta lake aron ave. Lasi Satellite Council abang ke accept un-e labang ke pi-un-e, lasi neli puthot APHLC party pen ke. Nelitum kitia de chedon thekthek, jongsi laso alam do pulote nelitum abang ke democracy aron ateng pen nelitum chesong pangtang kring pen chesongji. Chalo.